بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. Bienvenue dans la leçon de lexique autour du voyage et de la découverte. هاد la leçon إن شاء الله نتكلمو على le voyage وعلى la découverte. Le voyage السفر، découverte الاكتشاف. Donc on commence par le texte. Voyager, c'est se déplacer. Aller à la découverte d'autres lieux, pays ou continents. C'est partir à l'aventure, en train, en voiture, en caravane, en avion, en bateau, etc. نشرح هذا ال paragraphe ان شاء الله. قال لك voyager c'est se déplacer. Voyager هي se déplacer، هي déplacer يعني تنتقل من مكان الى مكان. هذه وحده. الثانيه aller à la découverte d'autres lieux، تمشي تكتشف d'autres lieux أماكن أخرى. Aller à la découverte d'autres lieux، هاد les lieux ممكن يكونوا pays بلدان أو لا continents قارات، بحال مثلا القارة الإفريقية، القارة الأوروبية، القارة الآسيوية. مزيان. C'est partir à l'aventure، l'aventure هو المغامرة، تمشي في مغامرة. فاش؟ En train بال train، en voiture، en caravane معروف هادشي، en avion، en bateau. D'accord, c'est très simple هاد ال premier paragraphe. Je vais relire. Voyager, c'est se déplacer. Aller à la découverte d'autres lieux, pays ou continents. C'est partir à l'aventure en train, en voiture, en caravane, en avion, en bateau, etc. On passe au deuxième paragraphe. Quand la destination est choisie, il faut organiser le séjour, préparer le passeport, demander le visa si nécessaire, acheter les billets d'avion ou tickets de train et réserver selon ses choix et moyens dans un hôtel, une auberge, une pension de jeunes, etc. قال لك quand la destination choisie، ملي كتختار la destination يعني كتختار البلد اللي غتمشي له او القاره او المكان. Quand la destination est choisie, il faut organiser le séjour. خاصك تنظم le séjour. Le séjour هو مدة البقاء، يعني خاصك تنظم ديك المدة اللي غتبقى فيها في ديك la destination اللي اختاريت. مثلا مشيت لشي بلد بغيت تجلس أسبوع، خاصك تنظم داك الأسبوع كيفاش غتعيشو تما. تبدا أول حاجة préparer le passeport، خاصك توجد ال passeport ديالك أولا جواز السفر. Demander le visa si nécessaire، قال لك تطلب الفيزا أو لا الفيزا معروفة si nécessaire إلا كان ضروري، لأن كاين بلدان كيطلبو الفيزا وكاين بلدان أخرى ما كتطلبش الفيزا، بحال أوروبا غالبية البلدان كيطلبو الفيزا. أما مثلا تركيا أو مصر ولا ما كيطلبوش الفيزا. Donc préparer le visa si nécessaire. بعد ما وجدنا ال passeport الفيزا، acheter les billets d'avion، خصني نشري عفوا les billets d'avion، التذكرة ديال l'avion ولا ticket de train أو لا التذاكر ديال le train. احنا شرينا وجدنا les billets. Donc et après et réserver selon ses choix et moyens، على حساب الاختيارات والإمكانيات. Dans un hôtel، ممكن تحجز في un hôtel، une auberge، une pension de jeunes. هادو ثلاثة الأماكن، كاين آخرين ممكن تحجز فيهم. أوتيل معروف كيكون يعني مصنف من 5 نجوم لتحت. Une auberge هي أقل تكلفة من أوتيل، كيكون واحد النزل صغير. Une pension de jeunes هو نزل الشباب، يعني كيكون سكن مشترك، يعني بيت واحد كيكون مشترك بينهم، هذا كيتسمى une pension de jeunes. Donc هنا على حساب le choix، على حساب الاختيار ديالك وعلى حساب الامكانيات ديالك غادي تحدد اما تمشي l'hôtel، auberge ولا pension de jeunes. D'accord. Il faut aussi prévoir un budget pour la nourriture, le transport sur place, les achats, etc. انت من غتمشي. دوز داك الاسبوع كما قلنا مثلا داك le pays، خصك ما تاكل. Donc il faut prévoir un budget، خصك توقع واحد budget، واحد الرصيد مالي تصرفو في la nourriture، تصرفو في la nourriture، زيد في le transport sur place، في déplacement sur place. مثلا الا مشيتي مثلا شي مدينة هكا كبيرة فيها معالم تاريخية، وكل معلم موضوع كاين في واحد المكان محدد، donc باش تحرك من داك المكان لمكان اخر خاصك ضروري من le transport، les taxis ولا les trams ولا و les achats. ممكن يعجبوك ديكورات هكذا، خصك توفر المال باش تشريهم. Donc خصنا نتوقعو budget المال باش على حسب العيش، transport و les achats. Que la destination soit proche ou lointaine, elle offrira aux voyageurs de multiples découvertes, les paysages, mer, montagnes, déserts, les monuments historiques, la langue et la culture du pays, les spécialités culinaires, etc. Soit la destination, que la destination soit proche ou lointaine. La destination ولا المكان اللي باغي تمشي له بغا يكون proche قريب ولا lointain ولا بعيد، هادو كيما بغا يكون ماشي شغلنا. Il offrira aux voyageurs de multiples découvertes، غادي يوفر ولا يعطي لل voyageur المسافر اكتشافات عديدة، de multiples découvertes، من بينها les paysages. شنو هي ال paysages؟ هما المناظر الطبيعية الجميلة، من بين منها les mers بحار، البحر، montagnes الجبل، ال désert الصحراء et cetera. كاين بزاف ديال المناظر الطبيعية. هادي وحدة من les découvertes، من الاكتشاف. ممكن نكتشف عاوتاني les monuments historiques، الآثار التاريخية، بحال مثلا إلا قلنا مثلا مشينا للرباط كاين صومعة حسان، مشينا مراكش كاين مسجد الكتبية، المنارة وما إلى ذلك. D'accord، هادو سميتهم les monuments historiques، الآثار التاريخية. نكتشفو قلنا les paysages، نكتشفو les monuments، نكتشفو la langue اللغة، la culture du pays الثقافة ديال داك البلد، و les spécialités culinaires دوك الاختصاصات في الطبخ، يعني كل بلد كيختص بواحد النوع معين من الأكلات. Culinaire يعني عنده علاقة ب la cuisine، بحال مثلا المغرب عندنا كسكس، عندنا d'accord، عندنا الطاجين. Donc هنايا هادو كاملين كنكتشفوهم من خلال السفر، من خلال السفر. Le dernier paragraphe, voyager, c'est oublier la routine et apprécier le changement. قالك voyager هو انك تنسى الروتين وتمتع بالتغير، التغيرات لأنك واحد النظام العيش آخر ما كنتيش متعودو. D'accord, on continue les questions. Je manipule et je réfléchis. Souligne les verbes du premier paragraphe. قالك في ال premier paragraphe خصنا نسطو على les verbes اللي كاينين تما. ها هو ال premier paragraphe، عفوا c'est ça le premier paragraphe. نسطرو على les verbes اللي كاينين هنا. هنا ما قالناش واش ils sont conjugués ولا ماشي conjugués. شوفو قالك les verbes du premier paragraphe، غير les verbes بغا يكون في l'infinitif ولا في ولا conjugué. Donc عندنا مثلا voyager، se déplacer، aller، partir. D'accord, هادو هما les verbes qui sont dans le premier paragraphe. Deuxième question. Quels sont les moyens de transport cités dans le texte؟ في هذا le texte راه ذكرنا الكاتب les moyens de transport، وسائل التنقل ولا النقل. شكون هما؟ حتى هما راه موجودين في premier paragraphe. ساهلين، وسائل النقل معروفين، سطر عليهم حتى هما ولا كتبهم، عفوا quels sont، يعني خصني نعاود نكتبهم. On passe à la question numéro 3. Quels sont les endroits où on peut dormir cités dans le texte؟ قلنا ملي كندوزو داك ال séjour في la destination خصنا فين نباتو. هنا في le texte غتذكر لنا ثلاثة ديال les endroits، ثلاثة ديال الأماكن اللي ممكن نباتو فيهم على حساب الاختيار وعلى حساب الإمكانيات، على حساب le choix وعلى حساب les moyens. Donc هاد ثلاثة ديال les endroits ولا الأماكن نكتبوهم هنايا. La quatrième question, à quel thème te font pas penser les réponses que tu as trouvées؟ هاد les réponses اللي لقيتي la première question، la deuxième question، la troisième question، à quel thème، شمن مجال، شمن موضوع ممكن يخلوك تفكر فيه؟ C'est le thème de voyager. C'est le thème de voyager. D'accord؟ هذا هو le thème اللي كيجمع هاد les mots كاملين اللي جاو لقيناهم في les trois questions. On passe à la rubrique je retiens. هنا القاعدة قال لك les mots ou groupe de mots، ممكن يكون كلمة، ممكن يكون مجموعة من الكلمات. Les mots ou groupe de mots qui te font penser à un même thème forment un champ lexical. هاد المجموعة من الكلمات اللي كتخليك تفكر في واحد الموضوع محدد، هذا كيتسمى، كيكونوا هاد الكلمات كيكونوا un champ lexical، واحد الحقل معجمي. يعني مثلا إلا بغينا نتكلموا على المدرسة، مثلا قلم، دفتر، أستاذ، سبورة، ساحة، هاد الكلمات كتخليني نفكر في المدرسة. إذا هاد الكلمات كاملين نقدر نجمعهم في واحد le champ lexical نسميه l'école. D'accord؟ هنا نفس الشيء بالنسبة لل voyage، عندي بزاف الكلمات كتنتمي لنفس le champ lexical أو الحقل المعجم. Ils peuvent être des verbes، هاد الكلمات ممكن يكونوا أفعال، des noms أسماء، ولا نعوت des adjectifs. Donc ils peuvent être des verbes, des noms ou des adjectifs. عفوا. Pour le champ lexical du mot voyage، بالنسبة للحقل المعجمي ديال le mot voyage، on retiendra، ممكن نتعرفوا على voyage سفر، découverte اكتشاف، souvenir ذكريات، bagage معروفة، monument historique آثار تاريخية، paysage مناظر طبيعية، passeport، visa، billet أو التذكرة إما يكون ديال le train، ديال bateau، ديال l'avion، argent نقود. هادو كاملين نزيدو عليهم voyageur، agence de voyage وكالات ديال السفر، visiteur سائح زائر، touriste سائح. ممكن عاوتاني نتكلمو على ال destination. Destination ممكن تكون pays بلد، village، ville، village يعني قرية أو لا يعني شبه حضري، ville intérieure، ville intérieure يعني مدينة داخلية، و côtière أو لا مدينة ساحلية، داخلية يعني العكس ديال ساحلية. Île جزيرة، mer بحر، بلاج شاطئ، montagne جبل، rivière بحيرة، désert صحراء. Types de voyage أنواع السفر، ممكن voyage organisé سفر منظم، كيمشيو مثلا في ديك النقل الجماعي بحال مثلا ديال Sprinter، هذا كيتسمى voyage organisé. Croisière يعني سفر ساحلي. Voyage en famille كتفواياجي en famille ولا en groupe مجموعة، ولا individuel بوحدك، ولا voyage linguistique. كاين واحد المسألة هنا اللي مثلا باغي يتعلم شي لغة، مثلا باغي يتعلم الإنجليزية، كينصحو بزاف الناس اللي عنده les moyens طبعا، اللي عنده الإمكانيات المادية مسموحة، كيمشي كيسافر لبلد كيتكلم باللغة الإنجليزية مثلا، كيجلس مع 6 شهور أو سنة باش كيتعلم اللغة. الهدف ديالو هو يتعلم اللغة، هذا كيتسمى un voyage linguistique. وكاين un voyage d'affaires، أعمال، تمشي مثلا تجيب سلعة، أو ولا voyage culturel باغي يتعلم الثقافة ديال داك البلد، حب الاستكشاف. D'accord. وطبعا كاين أهداف أخرى. Transport utilisé، le transport اللي كان ممكن تستعمل bicyclette، voiture، train، avion،. Bateau, autocar, camping-car. Camping-car يعني ال car ديال ال camping، ديال التخييم، سيارة ديال التخييم. Endroit où on peut dormir، المكان الذي ممكن أن، ممكن يكون أوتيل، ممكن يكون appartement يعني appartement، auberge كما قلنا نزل صغير، club نادي، شاليه هو البيت الخشبي. Les verbes اللي ممكن نستعملهم كاين voyager، découvrir، explorer. Explorer، découvrir بحال بحال، تكتشف، traverser، traverser يعني تجتاز، réserver يعني تحجز، payer، embarquer. L'embarquement هو ملي كتركب في ال bateau، هذاك يتسمى l'embarquement. Choisir، acheter تشري، prendre des photos، prendre des photos. Les adjectifs، ممكن نلقى long طويل، un voyage long سفر طويل، un voyage court العكس ديال long، beau، belle، joli، magnifique رائع. D'accord. Merci pour votre attention et à la prochaine, إن شاء الله.